Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Sahibul hajat, Adinda Sahran bin Idris, kance Adinda Kini bin Jumahir, kance selapuq keluarga besar saq deriki, saq pelungguh tetiang niki hormati, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, pemuka agama, pemuka masyarakat Dusun Enjak, saq pelungguh tetiang niki hormati, hadirin jamaah zikrullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun icanin pelungguh tetiang niki ate angen saq mele bersyukur. Biase saq pelungguh tetiang niki syukuri, napi bile pelungguh tetiang niki tepican nikmat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq berupe rezeki, saq berupe kesehatan, saq berupe kebon bangket, dan lain sebagainya. Jarang pelungguh tetiang niki syukuri saq tepican angen saq mele bersyukur. Niki sebenar nikmat saq paling beleq. Tepican ate angen isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mele bersyukur. Nah, niki saq perlu pelungguh tetiang yaq syukuri. Nah, ye pun tesebut leq dalem sopoq doe saq ajah isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tipaq sahabat Sayyidina Muaz bin Jabal, ya. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, eh Neneq kaji, tulung kaji, bantu kaji, aden tao kaji berzikir, aden kaji tao inget jok pelungguh tekaji, aden kaji tao sebut pelungguh tekaji. Dait tulung kaji, bantu kaji, aden kaji tao bersyukur ojok pelungguh tekaji. Bantu kaji, tulung kaji, aden solah care kaji beramal ibadah ojok pelungguh tekaji. Nah, niki nikmat saq jarang pelungguh tetiang sadari. Saq mele te berzikir, mele te bersyukur, kemudian solah entan beramal ibadah, niki adalah nikmat atau pertolongan saq dateng langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian syukur saq paling wajib nike adalah tetebu napi saq tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq berupe nikmat nike ojok taoq kakaq saq demenan, ojok taoq kakaq saq senengan isiq saq ican pelungguh tetiang niki nikmat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie wajib hukum. Niki nggih, care pelungguh tetiang. Ie wajib hukum bagi pelungguh tetiang niki, yaq gunean, yaq keduan nikmat-nikmat saq sampun pelungguh tetiang niki tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari wajib hukum nggih, pelungguh tetiang niki yaq gunean nikmat-nikmat saq tekican pelungguh tetiang niki isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ojok taoq-taoq saq demenan, saq senengan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Conto maraq Adinda Sahram saq deriki kance Adinda Tini dan selapuq keluarge saq deriki. Tekican kelebihan rezeki isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rezeki nike adalah nikmat saq dateng langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kedue, paice nikmat saq berupe rezeki saq tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike holan keluarge dengan toaq saq sampun meninggal dunie. Eleq samping nike, sisihan endah sebagian rezeki saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike kedun akekahan anak. Nah, memang nikilah care yaq tekedu rezeki saq tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait ie care pelungguh tetiang syukur saq wajib. Nah, lamun syukur saq ucapan kalimah alhamdulillahirabbil alamin, nike hukum ie sunat, nggih. Saq wajib adalah tekedu nikmat-nikmat saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ojok taoq-taoq saq demenan, saq senengan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq entan Adinda Sahram kance Adinda Tini dait selapuq keluarga besar saq deriki. Nah, kemudian selanjut tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Adinda Kades Lebuh Lias, saq berikut pelungguh tetiang dihormati kance jamaah zikrullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekelem niki tiang kecerita bebale siq Adinda Sahram, bahwa Adinda Sahram ie gaweq sopoq sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu ie akekahan anak, nggih. Eleq samping saq yaq holan inaq amaq kance selapuq keluarge saq sampun meninggal dunie, ie akekahan anak, endah ie cerite sekelem tetu maraq nike, Pak. Nggih. Nah, jari napi makne akekah nike secare hakikat? Napi maksud akekah nike secare filosofi, nggih? Lamun secare syariat, insya Allah selapuq pelungguh tetiang niki sampun maklumi. Sengaq akekah niki salah sopoq sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq sampun tesebut eleq dalem sopoq hadis, Kullu ghulamin rahinatun bi aqiqatihi. Tiap-tiap kanak nike saq kelahiran ojok dunie niki, ie tergati. Lamun base pelungguh detian niki, ie mesande eleq akekah maraq niki. Tudzbahu anhu yauma sabi'ihi. Sembelihan akekah nike eleq jelo saq kepituq. Wa yuhallaqu wa yusamma. Nabuq cukur rambut, peleng bulur, kemudian bin aran atau name saq solah-solah. Nah, niki perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian misal ndeq naraq isiq eleq jelo saq kepituq, baru eleq jelo saq ke-14. Lamun ndeq araq isiq eleq jelo saq ke-14, baru eleq jelo saq ke-21. Lamun ndeq araq isiq eleq jelo saq ke-21, piran taoq saq araq isiq, ie bau doang. Nah, behukum akekah niki nggih ie sunat. Ndeq napaq wajib, nggih ie sunat hukum maraq niki. Nah, nikilah saq sampun laksana siq Adinda Sahram. Nah, bu niki ndeq napaq mesti yaq berurutan mbe-mbe bejulu. Ande jaq pinaqan aran julu, selanjut jaq peleng bulu. Nah, ie bu akekahan ie bau masih mbe-mbe tepejulu, ie bau doang maraq niki. Nah, niki lamun secare syariat, nggih. Sengaq jiwe anak jari niki ie mesande leq akekah. Nah, lamun tiang bait leq segi bahase, jaq maraq wajib akekah niki leq segi bahase. Sengaq ie mesande jiwe niki. Nah, sing tetebus adalah akekah. Pade maraq pelungguh tetiang, misal bedoe tebaces mesande, lamun ndeq tebus jaq selame-lame mesande. Nah, niki lamun secare bahase, nggih, maraq wajib. Laguq sepakat selapuq ulama bahwa hukum akekah niki ie sunat, maraq niki. Nah, kemudian secare filosofi, secare hakikat, nggih, ie kembe bu akekahan bije jari atau anak jari niki. Tesebut isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem Al-Qur'anul Karim, surat As-Sajdah ayat 9. Tsumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi. Dengan waq sempurne bentuk kejarian awak niki eleq dalem kandungan dengan toaq masing-masing, atau eleq dalem tian inaq masing-masing, waq sempurne bentuk kejadian, nggih. Nah, niki perlu tiang pade sadari bahwa saq bentuk pelungguh tetiang eleq dalem rahim inaq, eleq dalem kandungan dengan toaq adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekediq-kediq ndeq naraq entan kelibatan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq mane-mane yaq tesuruq piaqan ibe ndeq uah, nggih. Bahkan pelungguh tetiang saq jari dengan toaq pun ndeq uah berniat yaq piaq anak saq maraq ruen anak, nggih kan. Kadang meleq kemame, ime tekican. Kadang lueq samelet bedoe anak, ketakdiran siq Allah Ta'ala bangkung, maraq nike. Nah, niki jari perajahan, jari peringetan tipaq pelungguh tetiang, adeq ndeq angkuh, adeq ndeq sombong, adeq tetep bergantung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa saq takdiran pelungguh tetiang bije jari nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwallazi yusawwirukum fil arham kaifa yasha. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bentuk pelungguh tetiang niki eleq dalem rahim atau kandungan inaq masing-masing sesuai maraq kekayunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang sendiri ndeq ketaoq diriq entan piaq mame, ndeq ketaoq diriq piaq kelahiran eleq kasan sebeliq, ndeq ketaoq diriq piaq beramaq eleq amaq jan, piaq berinaq eleq inaq jan, ndeq ketaoq sama sekali. Nah, niki ruen rahasie Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Nah, kemudian dengan waq sempurna bentuk kejadian awak niki leq dalem kandungan dengan toaq selama kurang lebih 4 bulan atau 120 jelo, wa nafakha fihi mir ruhihi. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala tiupan ojok dalem awak niki ruh. Maraq niki. Nah, kemudian di dalam surat Asy-Syams ayat 7 sampai 10, Allah Subhanahu wa Ta'ala malik penjelasan dari ke, "Wan nafsi wa ma sawwaha." Demi nafs, demi jiwa, dengan waq tetiupan roh ojok dalem awak niki, maka roh niki nafs aran, nggih. Bukti dengan waq tetiup roh ojok dalem awak kan tao bernapas. Nafs niki makna jiwa. Dengan waq tetiup roh ojok dalem awak niki tao bernapas. Napi saq terjadi leq jiwa niki? Salah sopoq leq antara dua. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala beng atau oloq leq jiwa niki dua sifat. Pertama, sifat takwa, ie saq sifat malaikat. Kedua, sifat fujur atau nafsu, ie saq sifat binatang, maraq niki. Mbe saq tekene sifat malaikat, mbe saq tekene sifat fujur atau nafsu atau sifat binatang niki. Nah, saq teparan aran takwa niki hadir leq dalem ate angen kesadaran pelungguh tetiang niki. Napi pun yaq gaweq selalu sadar saq ican tao begawean niki adalah Allah. Rasai, sadari pertolongan Allah. Napi pun pelungguh tetiang yaq gaweq tanpa pertolongan Allah, pelungguh tetiang ndeq tao gaweq. Termasuk saq ngeraos niki, tanpa pertolongan Allah ndeq tao ngeraos. Pertolongan Allah niki ie sanget nyate leq setiap diri manusie. Nyawe niki bukti nyate, nggih. Sengaq lamun ndaraq nyawe leq dalem rage tetiang niki, mustahil yaq tao ngeraos. Nah, sadar atau ndeq? Nah, napi bile pelungguh tetiang sadar bahwa atas pertolongan Allah isiq tao meno meni, maka nikilah saq teparan aran takwa. Lawanan takwa nike adalah fujur. Macem gaweq leq baruq ngase sampai tetindoq malik. Laguq ndeq kuat merasai, ndeq kuat menyadari bahwa isiq tao gaweq pegawean-pegawean nike adalah pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie aran fujur, ie aran nafsu, bu nafsu nike ie jari senjate setan leq diri atau leq ate pelungguh tetiang niki. Ie sifat langan binatang. Nah, ielah saq perlu pelungguh tetiang niki yaq senantiasa yaq basmi maraq niki. Sengaq takwa nike kata lain adalah nur. Lamun fujur nike atau nafsu nike kata lain adalah nar. Silaq perhatian huruf, nggih. Lamun nur nike huruf nun, wawu, ra, wawu nike tunduk. Artin selalu merasai, selalu menyadari atas pertolongan Allah isiq tao meno meni napi pun yaq tegaweq. Ojok WC pun ndeq tao tanpa pertolongan Allah saq berupa nyawe atau roh niki. Silaq araq dengan ndeq bedoe nyawe yaq tao ojok WC. Maraq nike, ya. Nah, saq lupaq nike lah saq teparan aran nafsu. Nah, nike makne takwa nike adalah nur. Nah, kemudian lawanan siq nur nike adalah nar. Huruf nike nun, alif, kance ra. Alif nike ie nganjeng. Nike simbol langan keangkuhan, simbol langan kesombongan. Sejati saq aran sombong nike ndeq toaq merasai, ndeq toaq menyadari bahwa atas pertolongan Allah isiq tao gaweq napi pun saq pelungguh tetiang niki ie gaweq. Nah, kemudian takwa nike ie sifat malaikat, fujur atau nafsu nike ie sifat binatang. Sifat malaikat kance sifat binatang, ie araq leq ate pelungguh tetiang niki. Nah, ielah sedini mungkin leq pelungguh tetiang saq jari dengan toaq niki, yaq nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ade saq tepisah ate angen anak nike kance sifat binatang nike. Sengaq asal katan akikah nike adalah aqqa. Ain qaf kance araq setuduh aqqa. Aqqa nike arti membelah, memisahkan atau memotong. Yaq tepotong, yaq tepisahang, yaq tebelah leq ate angen anak nike, sifat-sifat fujur atau sifat-sifat binatang saq araq leq ate anak nike. Aden saq anak nike jari hamba Allah saq bertakwa. Maraq nike. Sehingge demen toaq akikahan anak jari maraq entan saniki, kewajiban pelungguh tetiang saq jari dengan toaq, wajib hukum pelungguh tetiang niki yaq bimbing, yaq didik anak jari nike, aden saq jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bertakwa. Ndeq bau yaq jari siq akikah nike dah. Akikah nike adalah simbol. Akikah nike adalah simbol bahwa pelungguh tetiang saq jari dengan toaq niki harus piaq tetu-tetu berjuang maksimal. Yaq bimbing anak jari, piaq keputusan leq ate anak jari nike sifat-sifat binatang. Sengaq lamun nike ndeq bau siq keputusan, maka saq yaq terjadi adalah uququl walidain. Yaq durhake, yaq bangge leq pelungguh tetiang saq jari dengan toaq, maraq nike. Nah, nikilah makne secare hakikat akikah nike. Berembe entan piaq putusan, berembe entan piaq potong sifat-sifat binatang saq araq leq ate angen anak nike, sehingge anak nike ie beleq berbakti ojok pelungguh tetiang saq jari dengan toaq, berbakti ojok keluarge, ojok gubuk, ojok masyarakat, ojok bangse, ojok negare. Sengaq sifat binatang niki sampun tesembelih maraq nike. Nah, nikilah qad aflaha man zakkaha. Maka sungguh beruntung sai pun juaq leq antare pelungguh tetiang niki saq sifat takwa nike adalah leq atas, kemudian sifat fujur nike leq bawaq, artin saq menang leq diriq niki adalah sifat takwa. Baruq sampun tebahas makne nike, selalu merasai, selalu menyadari bahwa saq ican tao berembe adalah pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenar niki setiap saat pelungguh tebace, pelungguh tetiang niki bace kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ndeq naraq dayen awak, ndeq naraq upayen ate, ndeq naraq kekuatan roh, melainkan atas pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq tepelih keliru pelungguh tetiang niki ndeq toaq merasakan. Bace jaq pasih, laguq merasakan ndeq toaq. Laguq mangkin tengiring beriuk-riuk, nggih, termasuk pribadi tetiang. Sengaq akibat nike, wa qad khaba man dassaha. Celake rugi bagi sai pun juaq, nggih. Saq sifat binatang, saq sifat nafsu nike leq atas, buq takwa nike tenggelam. Napi pun saq pelungguh tetiang yaq gaweq dalem idup kebilang jelo, laguq ndeq sadar bahwa saq ican pelungguh tetiang tao begawean nike adalah pertolongan Allah, nah, niki nah saq teparan aran fujur atau niki teparan aran nafsu secare hakikat. Nah, kemudian selanjutne untuk selapuq almarhum, almarhumah saq sampun tesebut pasengan baruq nike, leq kesempatan saq mangkin niki tengiring beriuk-riuk tunasan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden saq teampuni selapuq dose salaq ni siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, aden saq tekican nikmat dait rahmat eleq dalem kubur. Sengaq saq aran mati nike ndeq tapaq engkah idup, ie pindah taoq idup. Saq mangkin pelungguh de tiang niki idup eleq alam dunie. Napi bile pelungguh de tiang mati, make pindahlah taoq idup niki eleq alam dunie menuju alam barzah. Alam barzah nike ie tekene alam penantian. Ie taoq pelungguh de tiang ie entin jelo kiamat. Sekire ie keri 1000 taun jelo kiamat, 1000 taun tu ie entin leq alam barzah nike. Buq araq due taoq ie entin leq alam barzah nike. Lamun ndeq longkang nerake, jaq tuan surge, taoq ie entin jelo kiamat nike. Maka nikilah jari kewajiban pelungguh de tiang saq jari keluarge nike, yaq terlalu aker nike. Almarhum, almarhumah, keluarge-keluarge pelungguh de tiang saq sampun meninggal dunie nike. Sehingge demen wah dateng jelo kiamat, buq ketempian amal solah, amal lengi neraq ke akhirat, buq sanget isiq miaq lueq amal solah nike, siq berkat pelungguh de tiang saq jari bije jari, saq jari keluarge, kereng terlalu ngater, maraq entan saq niki, nggih. Nah, buq silaq tiang iring pelungguh de sami, tengiring fokusan perhatian pelungguh de tiang, tengiring beriuk-beriuk nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، لنا ولهم الفاتحة. بسم الله. Sekadar niki kata-kata tazkirah oleh tiang, kurang lebih tiang tunas ampure sedalam-dalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata-kata tazkirah.